Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:13 na nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na to gabos sa inyong mga tugang. Inang kabilugan ka ng mga baretang unyan na pag-aaga. Digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, ako Bicol Party List, dahil nahadit kan dakol na Bicolano Party List ang ma-entra sa 2022 elections. Shellfish ban ipinasunod kan Bifar sa Sorsogon Bay. DSWD, nagtaon naman nin ayuda. Municipal Hall kan Lagunoy, Camarines Sur naka-lockdown dahil sa COVID positive. Sa lado nasyonal, rekomendasyon na halaton pa bago ang rollout kan mga bakuna kontra COVID-19. Sobra sa 500 na kumpanya ang interesadong magbakal nin bakuna sa COVID-19. Bayanihan 3, dakulang tabang sa pagbangon kan ekonomiya kan nasyon. Pagkaatraso sa allowance kan mga health workers, iimbestigaran. Bareta sa ibang nasyon, kareribokan sa Myanmar, daipan natatapos. Sa lado kan Karawa at Pacman, posibleng madipisilan sa masunod na laban kay ni. Enot sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Dahil lamang nahadit ang ako Bicol Party List kung igwaman din mga bagong party list group na magluwas asin magkandidato man sa masunod na eleksyon. Sinabi ni ako Bicol Representative Pido Garbi na bukas sinda na magkaigwanin dakol na party list group na mabalo man sa 2022 elections. Nanganin may pagpilian man ang mga botantes. Idinagdag pa man niya na kung magayon man ang mga programa asin tuyo kan mga bagong party list group na maserbe sa mga Bicolano mas maray nga ni. Si Garbi nagpaluwas din pahayag matapos manotaran na igwa naman ng mga bagong Bicolano Party List na masabak man sa nalambitan ng eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nagtao ang Department of Social Welfare and Development nin cash aid sa Lindongkan Assistance to Individuals to Crisis Situation Program para sa mga personang naapektaran nin marhay kan iba-ibang krisis sa Kabikolan. Sinabi ni Christina Samson, pamayukan Emergency Assistance Section Class Intervention na maabot sa 1,394 sa Legazpi City asin 898 sa Libon Albay ang nakaresibi nin 5,000 pesos kada saro. Apera kay ni sinda nagkaresibi pa man nin family food packs kada harong kung sa dinagdag pa man niya na ang DSWD nakataonin maabot sa kantidad na 11.6 milyones pesos para sa siring na programa. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maigpit na pinagbabawal kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office ang pagkuwasin pagpabakal ng shellfish sa Sorsogon Bay dahil sa alangkaw na level kan red toxins. Sinabi ni BFAR Regional Office spokesperson Noni Enolva na ang local fishery unit sa mga kostales na banwaan kan Sorsogon inabisohan naman na pakusugonan sa idang kampanya sa paagi ng pagbugtak din mga checkpoints
Tanganing maprebentaran ang koleksyon, pagpapabakal, pagbiyahe asin pagkakaning kontaminadong shellfish. Sa iyang sinabi na base sa nakolekta nindang shellfish sa Sorsogon Bay, nagpapahiling na ini positibo sa paralytic shellfish poison. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multi-5. Ipinairarom sa lockdown ang Municipal Hall kan Lagunoy, Camarines Sur matapos na magpositibo sa COVID-19 an agom kan perming nagbibisita sa inda. Inabisuhan ni Alcalde Delphine Pilapil ang publiko na ang transaksyon sa Municipal Hall para mientras na suspendido, mantang ang disinfection as in contact tracing procedures nagpapadagos pa. Sa iyang sinabi na kung matapos na ang disinfection sa edifisyo, as in matapos naman ang contact tracing sa mga empleyado na close contacts na nagpositibo sa COVID-19, hahaleo na ang lockdown. Sa ibong nalado, ang swab test results sa lalaki na perming nagbibisita sa Municipal Hall, piglalauman na magluwas sa aga. 420 estudyante ang posibleng matawan in 30,000 pesos na asistensya sa tabang OFW program con Overseas Workers Welfare Administration Bicol. Sigun kay OWA Bicol Regional Director Henry Miraflor, ang mga college student na independents kan mga overseas Filipino workers na pinauli nawaran ng trabaho na gadaan ang kwalipikado na magsumitir ng aplikasyon tanganing matawan ng asistensya. Ang tabang OFW program kan OWA Bicol may kamawota na matabangan asin masuportaran ang pag-eskwela kan mga estudyante sa kolehiyo. Posibleng makahampang sa penalidad ang kapitan kan barangay o mga barangay sa Legazpi na dai mapautob, maimplementar asin makikipagkooperar sa road clearing program kan gobyerno lokal. Sigun kay Cesar Buboy Canyo, ang pamayukan Office of the City Environment and Natural Resources o OCNR, na makondukta man siya ng separadong assessment kung arin ang mga barangay ang nagpapartisipar asin makusog ang pag-implementar sa pagpapahali o paghahali kan mga nakakaulang sa tinampo. Kay puhan man na maging istrikto sinda tanganing mas mamatean kan mga Legaspeño na sinda seryoso sa ipinapautob na ley. Sa ngunyan, pangapuda ni Canyo sa publiko na pagtarabangan ang siring na bagay, tanganing magayon ang maging resulta kan gigibo na validasyon kan DILG siring man mamantinir ang kalinigan sa syudad. 10 barangay sa probinsya kan Albay ang nakatalaan na irelokar sa mga masunod na aldaw tanganing mailikay ang mga residente sa Restroson Darakan Lahar. Siyon sa pinagbubusol na ordinansa sa Sangguniang Panlalawigan ni Kinatawan Joseph Philip Lee, ang Pamayokan Committee on Crisis and Emergency Management, ang mga residentes hali sa Purok 4 kan Travisya, Purok 5 sa 7 kan San Francisco, Purok 1 kan San Rafael Ginubatan, Purok 5 asin Purok 6 kan Tampa Kamalig, Purok 4 kan Busay Daraga Albay, Purok 3 Bantayan, Purok 7 Kinastilyohan Tabaco City ang irerelokar. Kamawatan kang ordinansa in mailikay ang mga residentes kanaw ng bitan ng mga barangay sa peligro na dara kan pagbulos din lahar sa inlang lugar. Ang ordinansa mahigot naman na pinag-aadalan kan Junta Provincial kan Albay, mantang nasa preparasyon naman ang Provincial Human Settlement Office para sa mga lugar na pagbubugtakan kay ni. Desidido ang mga personalis kan Legazpi PNP maginanpedeya na makortar ang paglakop kan drogas sa palibot. Ini makalihis na sunod-sunod ang matarayumpong operasyon nin buy-bust operation kung sa inadakop ang mga personang embelto digdi. Kasubagong magmamaaga, gadanan sarong lalaki na namidbida na si Ronaldo Dorado E. Broso, 35 anyos as residente kan Purok 1, Bagong Bayan, Legazpi City, matapos na aligadong magkaigwan in armed confrontation. Andaw ng bita ng persona na asin ang nagsagin-sagi na pusher-buyer poko mas o menos alas 4:25 nin magmamaaga. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad manungod sa insidente. Alagad nagtaong nga sigarasyon, sinda na ipapadagos asin papakusuguninda ang siring na lakdang, tanganing padagos ng madakop ang personang nagagamit maging ang paglakop kan drogas sa palibot. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Para hayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hinigo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Pigalat na sanakan Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease o IATF-MEID ang mga rekomendasyon na maghahali sa vaccine cluster para mapakusog pa ang preparasyon kan gobyerno sa rollout kan vaccination program kay ni kontra sa COVID-19.
Sigun kay Cabinet Secretary Carlo Nograles na hindi man talaga ang rason kung wala to o na ang pinagigibong simulation exercises kan gobyerno asin mga local government units o LGUs anong sa pagresibi asin pagtransportar kan mga bakuna. Sinabi niyang digdima araman ang mga preparasyon sa mga areas of improvement na dapat pang tutukan ng gobyerno. Nagtutubod man si Cabinet Secretary Carlo Nograles na dahil nakaipo ang pang-ideklarar na dahil laog ang aldaw ng pagbakuna para sa namasiguro na dahil maatraso ang implementasyon kay ni. Paliwanag ang sekretary na igwang mga maapektaran kung magdeklar pa ng warang laog o holiday. Sarot na sanaan sarot ang mga obrero sa sektor na nagpapautob kang no work, no pay policy. Maabot sa sobra 500 na kumpanya ang interesadong makakuha nin bakuna. Gibo o kan bakunang gibo kan American firm na Novavax. Ini mismo ang kinumpirmar ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion kung sa'y nag-atindir ang mga representante ka nasabing kumpanya sa briefing kasuhapon kaiban ang distributor kan Novavax sa nasyon. Base sa pag-aadal, nasa 89.3% ang efficacy rate kan bakunang gibo kan Novavax. Siring man da ipigdetalye ni Concepcion ang nasabing briefing pero sinabi kay ining magayon man ang tangro kan Novavax sa nasyon. Malabog na magpautob din ban o anuman na travel restriction ang gobyerno sa mga nasyon na may kaso ng South African variant kan COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dainda na hiling ang pangaipon na magpautob ng anuman na restriction sa border kan nasyon dahil sa nasabing bagong variant kan COVID-19. Sinabi niyang babawi pa sana ang gobyerno ang ipinapautob na travel restriction sa mga nasyon na may kaso ng UK variant kan COVID-19. Sinabi ni Vergere na dahil pwede magtinir ang Pilipinas sa lockdown asin dahil man po pwede na panghapang buhay ining naka-isolate sa ibang mga nasyon. Imbis kay ni sinabi ni Vergere na mas maray kung magpautob na sana in mga pinakusog asin mas istriktong protocols para sa quarantine, isolation asin testing kan mga biyahero. Ipinangapudan kan grupo nin mga obrero ang tulos na pagpasar kan paid pandemic leave bill. Sigun kay Julius Carandang, National Coordinator kan Metal Workers Alliance of the Philippines o MWAP na mantinidong vulnerable sa virus ang kadaklan sa mga obrerong Pilipino dahil garong magiging limitadong una ang vaccination program kan gobyerno. Sinabi ni Carandang na dapat matauanin 14th paid leave ang mga obrerong nagkakahelang o magkakahelang o tatamaan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Magigiramduman na aprobado na inikan principal kana House Committee on Labor and Employment ang propestong paid leave para sa mga empleyado nagpo-positibo sa COVID-19 pati na ang mga na-expose sa nagpositibo sa COVID-19. Nakapalaman padigdi na kwalipikado ang mga apektadong empleyado sa sagkod si 70 o 60 days na leave. Mas atab na target na petsa dapat para sa pagkabit kan herd immunity kontra coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa nasyon. Iyan pangaponan ni Vice President Leni Robredo matapos ipahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa taon 2023 ang target kan Pilipinas na maabot ang nasabing immunity laban sa virus. Sigun kay Robredo, dakol na mga Pilipino ang nagtitiyo sa sinawaran ng trabaho kaya dapat napuntiryaon kong gobyerno ang mas marikas sa pagbakuna sa mga namamanwaan. Pakiuron pa kan Vice President ang pagtarabangan kan lambang sarot ng aning maparikas ang rollout asin magkaigwan ng tiwala ang publiko sa bakuna. Dagdag pa kayo na tulos mabuelta sa normal ang gabos sa oras sa tulos man na magtrayumpo ang herd immunity kontra sa COVID-19. Nagmumundo ang Department of Transportation sa pagkagada ni MRT3 General Manager Rodolfo Garcla Kasubanggi. Nagpaabot man ang ahensya nin pakidumamay sa pamilya asin mga nabayaan kan opisyal asin nagpapasalamat ini sa naging kontribusyon ni Garcia sa MRT3. Magigiramdoman na inat ng sinabi ni DOTR Secretary Arthur Tugade na natinamaan ang nasabing opisyal ng COVID-19 asin ini na confine sa intensive care unit o ICU nin sarong ospital kan Enero kasunod kan baretang nagpositibo sa virus ang 36 na MRT3 office personnel.
Iparikasan ni House Speaker Lord Alan Velasco ang pagbakal asin pag-administrar kan COVID-19 vaccines. Sa isinomiter na House Bill number 8468 ni Velasco, hinagad kay ni na hidalio na ang pag-purchase asin administration kan COVID-19 vaccines sa paagi ng pagtaunin poder sa mga local government units o LGU na direktang bakalon ang mga bakuna gikan sa mga manufacturers na dain nakaipuan pang mag-agi sa halabang proseso nin public bidding. Pagtatawanan kan bill anin exemption ang mga LGU sa pagsunod sa procurement requirements sa iraram kan Republic Act number 9184 o Government Procurement Reform Act tanganing makabakal tulos din bakuna asin iba pang kinakaipuan na supply ang mga lokal na gobyerno. Sa iraram kan proponidong lay pinagtutugutan ang mga probinsya, syudad, munisipalidad na mag-advance payment na masobra sa 50% kan kontrata para sa procurement kan bulong asin bakuna kontra COVID-19. Matapos saan na advance payment dapat may deliver sa laog ng 6 na bulan kan mga foreign manufacturers ang mga bakuna sa mga LGUs. Nagtutubod si Velasco na ang solusyon para sa epektibong paglaban sa COVID-19 iyong pagbagong giraray kan ekonomiya, iyo ang marikas sa pagbakal nin bakuna asin implementasyon kan vaccination program. Iimbestigaran kan palasyo ang bare-baretang nasa giraray naman na naatraso o sa giraray na naatraso ang allowance kan mga health workers sa nasyon. Sinabi ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na nagko-coordinar na siya sa Finance Unit kan Department of Health o DOH para aramon kung naitao na ang allowance kan mga health workers na padagos na nakikipaglaban ngunyan sa pandemya. Tinawanin doon ni Roque na dagit si Presidente Rodrigo Duterte sa nasabing issue kan maaraman na dain na babayadan ang mga health workers sa nasyon. Magigirumduman na kinarampag kan mga health workers gikan sa tulong pampublikong ospital ang gobyerno dahil sa issue kan dai pagresibi kan mga ininin kanya-kanyang allowance. Pigkukonsiderar na kan economic team kan gobyerno na torosa na ang ipinapautob na community quarantine status sa Metro Manila asin iba pang lugar sa nasyon. Sigon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, panahon na para magtoros dahil nagsusunod man ang publiko sa health protocol asin base sa mga datos nagbaba na ang COVID-19 cases sa nasyon asin sa Metro Manila. Sinabi kan mga ini na pinagkukonsiderar ninda na masunod na bulan ang pagturos sa quarantine status pagmahiling na padagos ang pagbaba kan kaso ng COVID-19. Paliwanag ni Lopez na kaya napindyente ang planong di pagturos kan quarantine status dahil sa paglaog kan UK variant. Dagdag pa ni Lopez na base sa datos huwara man malalang epekto ang bagong variant asin daing man nagpahiling ning halangkaw na bilang ng COVID-19 case sa mga nakalihis na aldaw. Malalawas na ang mga napindyenteng medical check-ups ni Senador Leila de Lima sa maabot na Pebrero 22. Ini matapos onrahon kan Municipal Trial Court Branch 256 ang sa iyang urgent motion para siya ma-examine ka mga doktor sa Manila Doctors Hospital. Base sa isunumiter na motion kan kampo kan senadora, hinagad ninda na tugutan ining magsararom sa General Medical Exam sa pagultanan kan Pebrero 11 hang asina 13. Magigirumduman na Pebrero 2018 kan may nadiskubreng nagbibilog o nabibilog na laman sa katoy o liver kan senadora asin dayman ini natatanggal. Asin nagkaperang beses ng napindyente ang sa iyang follow-up check-up dahil naman sa COVID-19 crisis. Inabisuhan si De Lima na magsasayrarom siya sa CT scan asin transvaginal ultrasound kung saan sinabi ni Attorney Rolly Pioro sa mga abogado ni De Lima dahil sa iyang edad, dakol naman ang kamatayan sa lawas ang senadora. Bareta sa ibang nasyon, sinakyada kan pulisya na headquarters kan partido ni Myanmar de facto leader Aung San Suu Kyi na National League of Democracy sa Yangon. Sigun sa duwang abogadong miyembro kan partido na maabot sa 12 ng mga pulis ang nagkondukta ng raid sa indang headquarters. Sinabi kan mga inin na sapiritan nilinaog ani de piso na kinamumugtakan kan sa indang headquarters sa Sarong Commercial Park. Magigiramdoman na dinakop as inikinulong si Suu Kyi kan military matapos maglansar ng kudeta ang mga ini. Salado kan Karawat, aminado si Sean Gibbons kan MP promotion na an ipigbubusol na laban entre ninda Manny Pacquiao asin Ryan Garcia. Nagkakaintriga asin talagang
kontrobersyal. Sa iyang sinabi na apisar na hoben pa si Garcia sa edad na 22 anyos, naniniwala ini na kaya kaining manggana sa laban kontra kay Pacman. Idinagdag pa man ni Gibbons na si Pacman nasa 42 anyos na, mantang si Garcia hoben pa asin talagang makusog ang suntok. Enot kaini, sinabi ni Pacman na si Garcia ansaro sa pagpipilian niyang makalaban kung in kaso siya magwelta sa pagkawat. Circle Zero anapod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa bago nindang imbensyon para sa mga atama na pet sa harong araw kan ikos asin ayam. Sa pagi kan Circle Zero, solve na ang pagpupo kan mga pets sa manlain-lain na parte kan harong dahil sa naglaog sinda sa ekipayeng ini pwede siyang magpupo asin mag-ihi duman. Hihali man kan Circle Zero ang parong kay ni bago pa man itapok kaya environmental friendly ini. Istorya na iiba. Sarong Norwegian runner ang pigsasabing nakapagrehistro nin bagong Guinness World Record. Kandalaganon niya ang sarong half marathon sa laog nin sarong oras sa 44 minutos asin 58 segundos mantang nakabitis sa snow. Sigun kay Jonas Fildes Valdrod na na-inspire siya kan librong Born to Run ni Christopher McDougall para magdalaga ni nakabitis asin kan primero nabigla siya kan dai siya madipisilan nin marhay kan gibuhon niya ini sa snow. Dahil digdi nagdesisyon si Valdrod na lampasan ang world record kan Dutch na athlete na si Wim Hof na nakapagrehistro kan 2007 kan dalaganon ang sarong half marathon mantang nakabitis asin sa ibabaw kan yelo sa laog ni na 2 oras 16 o 16 minutos asin 34 segundos. Sigun kay si Valdrod nakaipuhan pundohon an enot niyang attempt matapos siyang makatuntong nin mapanas na yelo nagresulta kang pagkalugad kan sa iyang bitis. Daiman siya nawaranin pag-asa dahil padagos na nagpaparahay nin sarong semana naging madali na ini sa iraray ang pagdalagan ni si Valdroda sa snow. Nalampasan niya man ang sa diring target na sarong oras asin 50 minutos nangunya na pigahalat na sana kan Norwegian runner kung mimidbidon siya kan Guinness ang bagong world record na sa iyang nairehistro. Flashback. Pebrero 11 kan taon 1860 kang mamundag sa Labo, Camarines Norte si Vicente Lucban. Naging miyembro kan puwersa ni General Emilio Aguinaldo si Lucban asin tinawan ng responsibilidad na mangalap din probisyon para sa mga revolusyonista. Naging close circle siya kan revolutionary leaders matapos makuha ang kumpiyansa kang grupo. Saro si Vicente Lucban sa mga signatories sa Pact of Biak na Bato kan Disyembre 1897 asin saro sa mga leader Pilipino na nag-exile o nakulong sa Hong Kong. Matapos na may balik ang katalingkasan asin katrangkiluhan, nagnegosyo si Lucban. Naglaog man siya sa politika sa lindong kan Nationalista Party asin nailihir bilang gobernador kan Tayabas Province asin na-elect pero dahil natapos ang sayang termino dahil naghelang na ini. Yan ang kabilugan kan mga baretang ngunya na pagkaudto digdi sa Radyo DCGB. Sinurat patarabang tabang dyan sa DCGB News Base. Sa pangalan ni Director Edwin Peralta at si News Manager Mar de la Cruz, kami po ang sendong naging tagapagbareta. Ako po si Rans Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Dahil maghali, masunod na Iskaramusa. Pagkatapos lang, kanagagrang Sindong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729